isang civic organization wherein ako mismo tumutulong sa feeding. Hindi man ako financially nagbibigay, pero yung service, yun lang ang inaitutulong. Tuwing September, sinisiguro namin na lumalaho kami sa traslasyon. Tuwing Friday po yan. Then, after po niyan, nag-nonobena po kami doon sa may cathedral. Then, pagka Saturday, yung fluvial, nandun din kami sa may tabi ng ilog. Inaantay namin ang pagdating ni Inang Peña Francia. Hulit na para sa inda ang tunay na milagro, iyo ang markay na pagtubod. Pagtubod na dai nabubuo sa kapistahan lamang, kundi sa kada oras kan sindang buhay. Ang mga deboto, man iba-iba man ang istorya, nagkakapareho sa sarong pagtubod. Ang pagkamuot para kay ina. Para sa iba, si ina ang nagtaonin kusog sa mga panahonin pagsubok. Ako po, bilang po ako isang Katoliko, ang halimbawa po, yung mama ko po, malayo po siya sa amin, nasa abroad po siya. Actually po, yung mama ko po, may sakit po siya na sa puso, malayo po siya sa amin. So far po, hindi po kami pinapabayaan ni Peña Francia. Kasi always po ako pupunta dyan sa may Peña Francia, sa may simbahan po. Always po ako nagdadasal, kung may konting blessings na dumadating. Kung wala man, always din po ako thankful na hindi mo po ako pinabayaan ni ina. Para po sa ako, napapahiling ko ang pagpapanampalataya ko kay Inang Peña Francia sa pagkikisaro po sa mga traslasyon, arog po kayan, pag-attend po ng mga vigil mass, sa mga nakaaging aldaw po, asin sa aga po, makikiiba po sa pagpuprosesyon, sa paghatod ki Inang Peña Francia, asin ki Divine Rostro, sa iyang istaran sa katedral po. Naipapakita ko po ang pananampalataya kay Inang Peña Francia sa pamamagitan po ng pagdasal araw-araw at pati na rin po ang pagsama sa traslasyon and pagdalo po sa fluvial procession. Ang fiesta na ini, dailang selebrasyon, pagpapadagos nin mga tradisyon as in debosyon, halin ng ginibo, hastang ngunyan padagos ang pagkasararo, ang pagkamuot, asin ang pagtubod, ini ang tunay na sentro kan kapistahan. Ang milagro, dailang nasa salog o prosesyon, ang milagro nasa puso kan mga Bicolano na dai natatapos ang debosyon asin pananampalataya ki ina. Ang kapistahan ni Peña Francia, dailang selebrasyon, ini ang buhay, istorya, asin pagkatao nin sa tong mga Bicolano. Para sa GNN TV48 Naga Peña Francia Festival 2025 special coverage, ako po si Eugene Nueva. Salamat Yuji sa imong special report. Nahiling niya to kung paano kararom ang pagtubod kin mga devoto sa mahal na ina. Mayo sa edad, mayo sa kasarian, mayo sa estado kan pamumuhay, kundi yaon sa indang pagtubod, sa indang engkwentro sa mahal na ina, asin nahihiling sa indang mga gibo bilang sarong devoto. Tama yan, Kevin. Asin, iba-iba si paagip ta kan pagpahiling kan sa tuyang debosyon kay Inang Peña Francia. Nahiling ta si sarong nagtatrabaho sa kantin, feeding program si ginigibo dinda para ipahiling na araw ka ito si ginigibo dinda every September. Naalala ko dati kami kaya may sadiri kaming kakanan. So every September igwa kaming palibreng kakan para sa mga nagraralakaw. As in, sa araw ka itong gibo, ito na tong samuyang debosyon. As in, ang GNN TV48 Naga ang satuyang mga special live coverage. Iyon na po ang satuyang paagi para ipahiling ang satuyang debosyon kay Inang Peña Francia. Bago po kita magpadagos, pasalamatan ng po niya to ang satuyang DCTV Fiber ngunya na adaw. Asin, mga tugang sa punto pong ini. Aramo na niya to ang sitwasyon mo niya na dyan sa Our Lady of Peña Francia Shrine, kaibanan si Cristina Valenzuela. Yes, Christine and Kevin, andam na ang buong puwersa kan PNP, AFP, asin iba pang law enforcement agencies para sa gigibon at yan na traslasyon procession sa imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia asin El Divino Rostro. Sa mga oras nganing ini, diit-diit nang nag-aarabutan sa Naga City ang mga deboto asin bisita. Kaibanan tangani ngunyan si Police Captain Anthony Buasa kang Station Commander kang Police Station 3 para maghagad ning magkakapirang update antas ang traslasyon procession. Sir,
manungod sa road clearing ta, anong oras ta ini isasara? Yes po. Ngunyan po na magkakagawa ng road closure alas 9 ng aga po. Ngunyan na mismo. Nagkakandag po ng mga kanining briefing muna para maklear ta po nimo ng area. Sir, antas ang translasyon procession, may mga major or minor changes pa ba kita para sa mangyayaring translasyon procession? So sa parte mo po, adigdi po sa bilang venue security po digdi sa Peña Francia Shrine. So pinagbabawal po digdi yung magparkingan ng mga anuman na sasakyan sa laog para make sure na may mga madadamage na mga properties o mga vehicles digdi sa as per coordination po kay Father Colbera digdi sa Peña Francia Shrine. Nabanggit mo sir na bawal igding magparking, may mga designated area ba kita sir na pwedeng pagparkingan kang mga bihikulo na nagdadayo igdi sa syudad kan Naga? Siguro po digdi sa aramtaman po ang Naga sa medyo ang parking masakit. So ang mga designated parking area po, yan po duman sa parte kang Panganiban sa may SM, sa may St. Joseph. Pero po along digdi sa may Peña Francia, so demi na po inaalo na demi na advice na magkaugat sila magparking sila digdiyo. Na sigurado ko po magkakaugat ng traffic congestion. Sir, pag abot sa mga mabisita igdi, mga deboto, ano ang pagirumdum to sir? So sa moya po sa PNP ang pagirumdumi po, mag-ingat po aram ta po dapulo na mga devotees, pilgrims ko niya na maarabot. So data po may iwasan to may mga nagkakawaran ng mga gamit. So ang pakiulimi po, ingatan pong maray ang mga gamit. And lalong-lalo na nagdara ng mga mahalon, kung magsulot ng mga alas, ng mga ano pa man na mamahalo na gamit. Sir, kita ang mamantinil kang seguridad, mabantay, paanot na siguro na ang mga personnel ta nakatabang igdi is nasa tamang kondisyon man sir? So before man po talagang magdigdisinda, talagang physically fit po sinda. So sa PNP po, gabos man taong kami. Physically fit, tinatawag kami ng oras ng magpahingalong para pagabot ng oras, preparado kami. Sa station mo sir, pero ang mga katabang taigdi sir? So sa station ko po, halos 80% kang sa kuyang tao, nakadeploy po sinda digdi sa, bako lang digdi sa Peña Francia Shrine, pero along the routes kang translasyon. If ever, sir, may mga manunutaran kitang challenges, ano kaya ni sir na pwede tanang ma-actionan ngunyan pa lang? Siguro po sa ang challenges digdi magiging mapupenta digdi is po pag naka-irenom, mga unruly na aram tama pag-abot sa translasyon. Dito to may iwasan ito medyo mga naka-irenom talaga. So yun lang to nagiging challenges sa pag-abot sa PNP. So may kwen mo po kami. May paagi man po kami kayan para ma-kwenta ang mga arugyan ng mga naka-irenom. Sir, nabanggit mo na may mga deboto na nagkaka-irenom. Dahil ba kita, sir, nag-liquor ban? Nag-kuwan po kami nag-gibo po kaming letter sa Sanggunian. So, ang na-approve lang po ninda itong ordinansa. So, pwede po mag-inom sa law kang harong, pero bawal duman mag-inom sa along kang highway sa tinampo kang aagyang kang translasyon. Pag-abot man sa signal shutdown, enot nang sinabi kang Naga City Police Office na magkakaigwalang ng signal shutdown in kaso may banta sa seguridad na manutaran ang mga otoridad. Yan muna ang update para sa GNN TV 38 Naga Peña Francia Festival 2025 Special Coverage. Ako si Cristina Valenzuela. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Diyos mabalos, Cristina, hali dyan sa Our Lady of Peña Francia Shrine. Yan po ang satuyang sitwasyon kasubago dyan sa Peña Francia Church. As in sinabi na igini Cristina, sa satuyang mga personahe ka Naga City Police Office, sa satuyang mga augmentation igdi sa syudad ni Naga na masigurado ning seguridad kan satuyang mga bisita. As in syempre, may liquor ban po kita ngayon na Peña Francia Fiesta, tahabo taman pong mangyari liwat sinangyari kan nakaaging taon na may mga nairido dahil lang may mga nakainom kitang mga voyadores. Asin ngunyan man po, mga tugang, aramon man po inyato ang sitwasyon sa Naga Metropolitan Cathedral Grounds. Yaon po dyan si NCF Campus Correspondent Kenneth Del Mundo.
Diyos mabalustin asin Kevin, location ko, yaon ako digdingon yan sa Naga Metropolitan Cathedral Grounds kung saan ililipat ang andas ni El Divino Rostro asin Nuestra Señora de Peña Francia hali sa Peña Francia Shrine. Mananatili ang mga imahe sa laog ni siyam na aldaw na magiging hudiyat kan pagpuon ni novena asin o ang inaapod na 9-day prayer devotion para kay ina asin El Divino Rostro. Sa sakuyang likudan tin asin Kevin, mahiling niya to an napadikit-dikit ng nagdadakol ang mga estudyante asin inihali sa man iba-ibang mga parte kan Bicol asin sa luwas kan rehiyon. Sa tuyang paglibot kan Subago, igwakitang nanotaraning mga nagkapirang emergency responders asin mga uniform personnel para maasigurar ang safety kan sa tuyang mga deboto. Tin Kevin, kung matatandaan niya to kan nakaging taon, August 2024, kan pinag-install ang tulong mga bagong electronic bells kan Naga Metropolitan Cathedral. Peña Francia Centennial Anniversary Bells ang pinangaran sa tulong mga kampana kung saan inihali pa mismo o gibo pa mismo sa nasyon kan Netherlands. Ang tulong bagong mga kampana na alay kinang Peña Francia, Divino Rostro asin San Juan Evangelista, nabisto bilang patron saint of the cathedral. Iyo ang pinagbendisyonan ni Cáceres Archbishop Most Reverend Rex Andres Alarcon durante kan misa nin pasasalamat para sa iyang ika-54 na kumpleanyo kan August 6 kan nakaging taon asin ibinugtak kan Royal Bells Philippines katuwang ang NFH Construction. Tin Kevin, saro saroan katuyuhan or saro sa katuyuhan kung taano bugtak ang nasabing kampana asin ini para gibuon ang centenaryo kan canonical na koronasyon ni Inang Peña Francia. Ngunyan tin asin Kevin, makakaibahan niya to si Nanay Teresita hali sa Sorsogon, sarong deboto ni Inang Peña Francia. Hello Nanay. Hello, good morning. Digdi na po. So Nanay, no rin po nagpuonan sa imong pananampalataya? Nagpuonan sa kuyang pananampalataya sa kuyang pamilya when I was still young in Sorsogon. But then, nag-college ako, sige ko pa ang simba, naparayo ako sa kuyang pamilya, pero ang pananampalataya ko sige lang. And then, I always pray the rosary until now. Na-enhance ang sakuyang pananampalataya when I taught in the Naga Parochial School. I taught there for almost 40 years. Kaya ang pagkakadeboto ko sa pananampalataya ko, na-enhance na maray. So, Nanay Teresita, paano po naging pusog ang sa imong pagtubod kina? Pusog ang sa kuyang pagtubod sa pagsisimba, pagdadang sa humiliya, sa mga pati. Asin, sige ko man ang basa tungkol sa Biblia. Hanggang ngunyan, pusog ang sa kuyang pagtubod, lalo na kay Our Lady of Peña Francia. Hali po kamo sa Sorsogon po? Hali ako sa Sorsogon, pero digdi na ako nagtukdo, and then 45 years na ako digdi sa Naga City. Okay po. Diyos mabalos po, Nanay Teresita from Sorsogon. Ngunyan tin Kevin, kaibahan niya to si Nanay Eva, sarong deboto ni Inang Peña Francia. Naino rin po nagpuon ang pananampalataya mo kina? Ay nagpuon ang pananampalataya kina since na ako nag-join sa Our Lady of Peña Francia Association way back 2014. Diyan na-develop ang sa ako na kuha pagmamahal kina, serbisyo. Nan dahil nga ni po masyado kung talagang attached kay Mama Mary. Siguro dahil po ang distansya mi kang ina kung tunay saka harayo sa iya. Parang mas lalo naging close ako kina. Tapos lalo pa na naging kaibanan akong Our Lady of Peña Francia Association. Naging membro po ako diyan. Hanggang presently po sarong man po ako sa namamayo kang Our Lady of Peña Francia Association. Saka dakula po ang pagtubod ko kina, tagabus na pigiling ko. Dagos na ito pong gabus na gustong-gusto kong
ma-achieve para sa ko, asin sa para sa pamilya ko. Pirmi po niyang pagtataos ako. Daimang kumplito, pero at least napupunan si kaipuhan ko sa iya. Kaya, maski nga ni po ako may edad na, pigpipirit ko po na makadigdi sa Naga, maka-join sa kanya mga activities, dahil para sa ko, diyan man lang may sukli ko sa itina pinaghatag na kagayunan, asin mga magayon na mga tinao niya para sa pamilya ko, asin sa ko. Opo. Nay, paano po naging pusog si sa imong pananampalataya kina? Ay mas lalo naging pusog po ang pananampalataya ko sa iya. Kahit ito pong nagkigwa po ng problema at sa kong pamilya. Asin ako mismo man, nagkigwa man. Ang intervention ni ina, dakulang bagay. Na dahil ko talaga makakalimutan. Dahil ko na po pagsaro-saroon, pero nasasako na lang po yan. Malangan ni, maski nga ni ako nagsusulo-sunod na lang sa buhay, tama naman akong agum, may mga akin ako, may mga apo ako. Pero, yaon siya, sandalang ko siya. Siya po ang dakulang pader para sa ko. Kaya, siguro hanggang ako naghahangos pa, kaya ko pang mag-agi, kaya ko pang ning devotion sa iya, yaon pa ako. Dahil po mahali yan. Thank you po, Nay Eva. Diyos mabalos po. Hali digdi sa Naga Metropolitan Cathedral para sa GNN at TV48 Naga Special Coverage. Ako si Kenneth Del Mundo. Viva Liveren, Viva El Divino Rostro. Maraming salamat Kenneth Del Mundo sa imong report hali dyan sa katedral. Asin nasabi igdi bakit ang duwang deboto igdi hali sa buhi asin sorsogon. Magayon igdi si sinabi ninda na si Nanay Eva itong isa tuyang ikaduwang deboto hali sa buhi Camarines Sur. Sinabi niya igdi nagpuon sa iyang debosyon kay Inang Peña Francia kang nakaatubang siyang problema. Kita nagpupuon kitang taoning debosyon, kapag nagkakaiba kita ng problema, alagad kapag napuunan na, nagdadanay na sa satuya, naghahaloy na iniyo, asin hanggang sa pinakahuri talaga si debosyon ta kay Inang Peña Francia, yao na. Asin, sabi man yan ni Nanay Eva, dawa harayo man siya sa iyang biological na ina, kaya nagdulok siya kay Inang Peña Francia, namati niya so pagkamuot, asin pangataman kan sarong ina. Diyan nahiling niya to kung paano kararom ang devosyon kan mga tao, kan mga devoto. Asin diyan man nahiling niya to kung paano ang sarong ina o sarong pagkaina ni Maria sa satuya gabos. Magayunon ang satuyang mga istorya. Hali dyan, man iba-ibang deboto ang satuyang nadadangog kan sa indang iniisip mo niya na Translasyon Procession 2025. Asin ngo niya po mga tugang sa likod po kan kada taon na selebrasyon kan satuyang debosyon sa mahal na ina. Iyo man syempre ang mga istorya nin pag-adab, asin partisipasyon na dalakan hararom na pagtubod, asin pagkamuot. Ngunyan po, special report Giraray, hali kay Cristina Valenzuela. Nag-arabutan na kasuod sa syudad ni Naga ang mga uniform personnel na hali sa man iba-ibang ahensya kan gobyerno, mga grupo asin mga force multipliers na magiging katabang kang Naga City Police Office sa Translasyon Procession. Kasabay kaini, ginibo man kasuod ang Peña Francia Festival 2025 Joint Operation Multi-Agency Task Groups Mustering and Blessing of Troops sa Basilica Minori Grounds, Balatas, Naga City, para i-briefing asin tawan bendisyon ang mga ini antas ang kaseributan. Sa kabilugan, ugwang 3,698 na mga uniform personnel ang nakadeploy ngayon na aldaw para masiguro na ligtas ang mga deboto asin bisita na makikisumaro sa kapiyastahan. Sinabi ni Police Colonel Gilbert Fariñas, OIC City Director kang Naga City Police Office, na andam na ang kapulisan asin may mga mobility sindang magagamit sa translasyon. So, unang-una nagilin natin is siyempre, ang mission nila dito is secure yung mga devotees natin na mga bisita. Lalo-lalo na yung mga bisita natin na nagpapisa dito sa Naga. All is set na. Meron na kami mga personnel na designated by sector. Meron na tayong mga officers na in charge. At meron na po tayong mga mobility to use during the translasyon. Dakula mo ang pasasalamat ni Naga City Mayor Lenny Robredo sa pag-arabutan kang augmentation forces sa syudad. Magpapasalamat muna tayo sa augmentation forces na dumating. Over 2,000 sila lahat para tulungan tayo to make sure na
maging peaceful, maging safe, maging peaceful yung celebrations, maging safe yung mga devotees. So malaking pasasalamat yun from the City Government of Naga. Nagbe-benefit tayo sa strong partnership between the local government sa ng Catholic Church. Kaya itong joint task force ng dalawang institutions ay malaking bagay. Malaking bagay to provide a platform where everyone can come together and collaborate to ensure na magiging very smooth yung celebration natin ng Peña Francia Fiesta this year. Mientras tanto, ang Kabalik at Civicoman ang mataunin report sa Joint Operations Center manungod sa mga nangyayaring insidente sa syudad mientras na nagpapadagos ang Peña Francia Festival. Dagdag pa ni Regional Governor Bong San Andres, yaon man sa indang grupo para magtaong asistensya sa publiko, kabali na ang media personnel na kaipuan tabang in kaso magkaproblema sa assigned area. Sa ngunyan po na Peña Francia ang KBR-5 po, saro sa signatory digdi sa Joint Operation Committee sa JOC, and may task po kami na magtabang through communication pag-report po kan mga insidente, mga various incidental report sa tinampo sa JOC through our radio. So ngunyan po ang KBR-5 po na-assign sa CCCOM. Igwa po kaming mga operatives na ma-assign sa CCCOM para mag-assist sa mga media sa arog po nindong grupo na ma-assign mga radio communicator para po mag-assist sa indo kung igwa man po kamong problema sa assigned area po nindo. Igwa man din po kaming mga operatives na ma-assign po sa intirong compound kang Naga Cathedral. Para sa GNN TV 38 Naga Peña Francia Festival 2025 special coverage, ako si Cristina Valenzuela. Ayan, salamat Cristina Valenzuela sa imong report. Yan po ang satuyang augmentation ngunyan na traslasyon procession, as in madurar po ini hanggang matapos po ang Peña Francia Festival 2025. Igwa po kitang 3,600 augmented personnel igdi sa syudad din Naga. Kaibalan po dyan ang satuyang Bureau of Fire Protection, ang satuyang Philippine National Police, as in iba pang uniformed personnel. Ang sangunyantin aramon manyato ang naging sitwasyon dyan sa Plaza 15 Martires kay banan si Kayla Casulia. Kevin and Christine, ayaw na kung ngunyan igi sa Plaza 15 Martires na kung saan mahihiling niya to ang sitwasyon igdiyo kan ginigibong temporary plaza or temporary stage na nagigibuhan kan mga civic activities para maaraman ta ang paghahanda kan Barangay San Francisco igdiyo sa Traslasyon 2025. Kaibahan niya to ang Barangay Captain kan San Francisco, si Cap Efren Nepomuceno. Cap, marhay na aldaw po Cap, dahil po igwa kita digdiyo sa likod ning temporary stage para sa mga kaganapan and civic activities ngunyang Peña Francia Fiesta. Gaano po kita kahanda digdiyo sa gigibuhong, especially dig sa gigibuhong traslasyon? Maray na aga po sa kabos, as in sa kaputan po nindo kung gaano kahanda ang Barangay San Francisco. Although po nga na talagang more than a month na po ang samuyang pag-meeting, ang pagsagibukan mga dapat na samong gibuhon. Ngunya na po ngunya na aldaw hanggang sa pag-abot ka na fluvial procession. So, sisa ko pong mga pag-iriba, particular sa tanod, mga barangay official, amay po kami alas 8, nag-aikot na po sa mga zona o kalyon na kanakaagi pong Merkules, nagkataon na po kita ng pakiulay, particular po digi sa samuyang barangay. Ito may mga tindahan na nagbibenta, kato mga nakakaburat na inumon. So saro po kaya sa taon-taon na ginigibot yan, na nakikiulay na bawal magpainom sa aldaw na ini. Hapon po, kasubagong alaw, 12 maagahon, asin matatapos po yan sa atyan man po nga alas 12 maagahon. So yan po, almost sa 24 hours po yan, day kurban na talaga pong ginigibot po, pinapasunod kang na barangay council kang San Francisco. Tayan po, saro sa kasuguan ka na lokal na syudad kang gobyerno na magkaigwa kita katong likurban. So,
bukod po sa pag-monitor sa mga kalyehon, sa mga zona, kasi mga barangay official, si tanod na po, yaw na po duman at bilang ang tanod kan barangay San Francisco is 14 lang po. At tigpit-pito ta po yan, pangginsi po ang sandong punong barangay. Asin ang pag-iriba pong ibang barangay official, kay bata sa pagmantiner, kang pasi orden, di kita sa moyang barangay. Tang barangay San Francisco po, kaya bako lang po, sa nasa sentro kita kang syudad ng Naga, yaon po ngunyan ginibo sa itong temporary stage na gigibuhon sa mga aktibidades sa kapistahan kay ng inang Beren Peña Francia. Kaya po kami, nakapakasiguro po kami na talagang 100% po ang samuyang pagtaon ng seguridad. Bako lang po sa mga zona, pinawarakta po sa ibatang mga peacemaker kan barangay, kay ba po ang lupon dyan. Tangani po itong mga bisita kan syudad ng Naga, kan barangay San Francisco, dahil mabiktima po kaning mga tugangtang mga nananamantala sa sato mga kapwa. Aro po kayo na mga snatching, salisi, saro po sa inuta pong pinapamatuyan sa pag-iribata. Kasi talaga pong pinirsa ko pong maikabit si mga CCTV, particular po dito sa kasentruhan na inikan na sa mong barangay, ini nga 15 Martires, simbahan, asin ang imol, kung saan ang tao, saka ini po nga temporary stage na ginibukan na syudad. So iba po kitang naka-monitor ng mga CCTV dyan, tanganing mahiling ta po sa mga pangyayari o ano man ang mga insidente na dahil po magiging magayon. So, tsaka asin kap dahil sabi mo nga ni po kasubago 100% handa ang San Francisco at siyan po sa gaganap po na transaction procession since igwa po kita ngunyan yun yung temporary stage. Gaano po kasiguridad ang sa tuyang barangay para digdiyo sa mga maaragi, mga deboto na maaragi pag transaction at sa nahapon? Saro man po yan sa napag-urulayan mi, asin saro po yan sa talagang trabaho dapat dibuhon mi. And then ang mga katuwang tapo kay digdi, pirang beses man po nagpapod ng meeting, partikular sa mga punong barangay, ang lokal na gobyerno kan syudad, partikular po ang PSO, ang Peace and Order Council kan City, na saro po nga na isa permina imbitaran ng sa indong pong lingkod na mag-attender ka na sabing mga meeting. Ang sako po kayang pagkaisip, pagkaaram mo niyan, sa gigibuhon ta po nga translation procession, ang kairiba ta po dyan, bako lang po si tanod kang barangay, kairiba po dyan si itong mga PSO, si mga PNP, and ang Philippine Army. Kaya nakakaasigurar po ako na magiging matuninong asin na makulor ang magiging selebrasyon kam translation procession ngunya na aldaw. Kaya kami po, baga ma'am, nahiling mo man sa kong mga pag-iribang tanod, pig-deploy ta na po yan, ikukuyanta na po sa iba-ibang mga zona, tanganing itong mga nagpaplano mag-inom para magpakasugbot para at na hapon, matawanan ta na po ng pagbabala o pabawal ka na sabi nga inumon. Salamat po Kap, asin talagang handang-handa na digdiyo sa Barangay San Francisco, asin digdi sa Plaza 15 Martires para sa gaganapon na transaksyon 2025. Asin yan po liwat ang satuyang barangay Captain kang San Francisco, si Cap Efred Nepomucen. Salamat po maray, asin bako lang po talaga ma'am, bako lang po tanod ta, pati si mga health volunteer ta, nakadeploy man po sinda, ta kung ano man po mga pangangay po pag-abot sa salud, lalo na po itong mga nadidispayo. Yaon po, sinda, iba pa akong 10 health volunteer na nakaantabay at siya na hapon para po duman sa mga buyadores o mga devotos ni ina na yaon dito sa samong barangay ngunyan. So, sa kuya po, ang huling paabot ko lang po, sana po itong mga dirigdi sa samuyang barangay, partikular si ma-attender kay ng translation procession, ang hagad ko lang po, na dahil pa magdara ng mga bagay na mahalaga asin may kantidad para dahil po kita mabiktima kan mga katugang ta na nananamantala sa satuyang mga pagsasadiri. Kaya maging maingat po kita asin tandaan ta po na dahil po kita pwede magparapakisuan sa mataong lugar. Ingatan ta po ang mga sering na insidente, ang maisnatsang kita,
masablutan ng anuman na bagay, masalisian. Ano po, maging maingat po kita as in happy fiesta po sa Gabos na Bicolandia. Sa Gabos pong mga devotos ni Ina. Kaibahan man niya tungo niya ni Dio, ang saro sa STI student volunteer na si Trixie Angela Pabon. Trixie, marhay na pagkaaga sa imo, Trixie, nahiling ta ka sa bago, Dio, naglalakaw as in. Ano man ang masasabi mo na saro ka sa volunteer as in medics mo niya na Peña Francia 2025? So, thankful po ako kasi nabigyan po ako ng opportunity na mag-help po sa community natin. Tapos para ma-show ko din po yung devotion ko po kay Ina in pag-help po sa mga As in ni Trixie, pampirang taon mo na pag-volunteer igdiyo sa Peña Francia Fiesta? So, pang second year ko na po. Ini na ang isa imong pangdawang taon. Yeah. Iniyo ba parte kan sa imong devotion kina ang sa imong pag-volunteer bilang medics? Iyo po. Since ang pag-help po, way ko po siya ng pag-show ng devotion ko kay Ina, nakaka-help po ako sa iba, ganun po. As in, digdiyo man sa satuyang mga medics, as in student volunteer kang STI, gaano ka mo kahanda ngunyan na Peña Francia Fiesta knowing na kadakol kitang mga maarabot na bisita hali sa manlain-lain na lugar igdiyo. Bako lang di sa Bicol kundi sa buong Pilipinas. So, ang ginawa po ng STI College Naga, nag-conduct po kami ng training po ulit last month para isa po sa pag-ready ngayon po. And then, ni-ready din po namin yung mga kasama namin ngayon with enough knowledge po. And then, nakapag-set up na rin po kami ng booth para mas early po, mas okay po para maging ready. As in, Angela, ano man ang mga masasabi mo sa mga kabataan dyan na pwede man mag-volunteer as in itawan sa indang service sa mga araw kaning okasyon, especially pag fiesta digdiyo sa Naga? So, sa mga kabataan po out there na may chance naman pong tumulong, we should give it a try po. Kasi masaya po siya. And at some nakaka-help po tayo sa mga tao po na nasa paligid natin. Salamat and salamat sa imong serbisyo igdiyo sa satuyang syudad. Talagang tunay kang huwaran sa tuyang mga kabataan, mga tugang. Iyan po liwat ang saro sa STA student volunteer na si Trixie Angela Pabon. Haligi sa Plaza 15 Martires para sa Traslasyon 2025 special coverage GNN TV 48 Naga. Ako po si Kayla Casulia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Yan po ang sitwasyon kasubago dyan sa may Plaza 15 Martires. Salamat Kayla Casulia. And of course, kasubago man po na interview ni Kayla sa tuyang punong barangay dyan sa may barangay San Francisco. Kasi kung nahiling po si nasa likod ni Kayla, iyo po si temporary stage na gagamiton para sa mga civic activities lokal na gobyerno kanaga. Tadi po natapos si Plaza Quezon Munya na taon. Kaya yaon man po ang mga personahe, si mga tanod kan barangay San Francisco para masiguro po na mayong madidisgrasya sa palibot kang temporary stage na yan. Of course, sa satuyang student volunteer hali sa STI, maraming salamat po. Uniyan po, uyaman ang naging sitwasyon sa kalabaan kan Peña Francia Avenue. Kaibanan ng satuyang correspondent hali sa NCF Green and Gold na si Febe Luis Grabata. Diyos mabalostin asin Kevin, yaon kitangon yan sa barangay Peña Francia. Kung saan, mapuon na ang traslasyon ni Inang Peña Francia asin El Divino Rostro igdi sa syudad ni Naga. Mahihiling taon yan ang pagdagsakan mga tao asin mga deboto, mas ihali pa sa luwas kan reyon o man iba-ibang parte sa Bicol, mapaaki asin gurang yaon sa mga tinampo tanganing makisumaro sa prosesyon. Según sa datos, lagpas 100 na eskwelahan sa Bicol ang kabali igdi sa traslasyon. Ang makisumaro, simbolo nin marhay na pagtao nin pagpapahalaga sa pananampalataya sa mahal na ina. Ngunyan, kaibahan ta si April, hali sa Camarines Sur National High School.
So marhay na aldaw po. Kumusta? Anong pakiramdam mo na nakikisumaro ka ngunyan sa traslasyon bilang estudyante? Masaya po kasi every year namin tong ginagawa. And masaya po ako na since elementary and since ngayon po nararanasan kong makisumaro sa mga gantong okasyon po sa Peña Francia. Diyos mabalus po sa pagheraskan sa indong istorya. Dailang inisimpleng prosesyon, kundi sarong testamento nin marhay na pagtubod kan mga Bicolano asin pagkakasararo. Liwat haliigdi sa Barangay Peña Francia, padagos na mag-antabay sa GNN TV 48 Naga, Traslasyon 2025 Special Coverage. Ako si Feby Grabata. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro! Diyos mabalos po, NCF Green and Gold correspondent Feby Luis Grabata. Yan po si sitwasyon Takasubago sa may Peña Francia Avenue. Siguro mga alas 9, alas 10, dakulo na ang nagraralakaw. Sabi nga ni Feby, hali pa sa manlain-lain na lugar, igi sa Bicol, atin sa iba pang lugar sa nasyon. Dagos naman pong aramon ang sitwasyon Kasubago dyan sa Porta Maria. Yaon po dyan si NCF Campus Correspondent Kate Catherine De La Torre. Diyos mabalos, Tin and Kevin, marhay na aldaw Bicolandia. Yaon kitang dingunyan sa Porta Maria Cathedral, syudad kang Naga. Bisto pa ang lugar na inisaro sa mga sagradong tigiigdihan ng mga tao, lalo sa kaaldawan kang traslasyon asin sa simana kang kafiestahan. Mahihiling ta nakadakol na asin nagtitiripon ang mga tao. Bako lang mga tagaigdi, kundi hali sa manlain-lain kabanwaan kang Bicol para sa baton si Inang Peña Francia asin si El Divino Rostro. Ngunyan, kaibahan taigdi si Dan na hali sa Kabusaw para magselebrar kang traslasyon. So, good morning Dan. Kamusta ka? Okay man po. So, ang kahaputan ko sa imo, pirang taon ka ng deboto ni Inang Peña Francia sa ni El Divino Rostro. And paano ka naging deboto nila? Okay, so naging deboto po ako nila, siguro mga 6 years na. Kasi since high school po ako, and kung paano man po ako naging deboto niya, kasi nagiramdaman ko kang aki pa kami, kang mga tugang ko, kung hindi pa kami naka-estar sa Naga, kada traslasyon, nagsisimba po kami kayan kang family ko. And pag kapiestahan po nila, nagsisimbahan po giraray kami tuman sa Basilica. And dati din po akong seminarista, kaya lalo po akong nagkaigwa ng debosyon kay Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. So, Diyos mabalos, Dan. Sana maging maray asin maugmaan sa indong pagbisita para sa mga na taong traslasyon asin kapiestahan. Liwat, haliigdi sa Porta Maria Cathedral, padagos na mag-antabay para sa GNN TV 48 Naga, Traslasyon 2025 Special Coverage. Ako, si Kate Catherine De La Torre. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro! Yan pang sitwasyon Kasubago dyan sa may Porta Maria kasi kaibanan ta po ang sa tuyang campus correspondent na si Kate Catherine De La Torre. Sa punto pong ini mga tugang, makakaibanan na nyato ang sa tuyang espesyal na bisita. Siya po ang Rector kan Holy Rosary Major Seminary. Magiging katuwang nyato na mas urog pang maintindihan ang kabuluhan kan logo ngunya na kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Welcome po sa GNN Live Coverage, Reverend Father Joey Gonzaga. Father, kumusta man po ang sa indong pagmatik na yaon kitang ngunyan igi sa satuyang live coverage? Yeah, good afternoon as in happy fiesta. Actually, fiesta ngunyan kang Divino Rostro as in kapinunan kang pagdubina sa satuyang mahal na ina. As in, ang satuyang tema is Mary the Mother to all. Si ina para sa gabos. As in, kung hilingon ta, si Maria bilang ina, bako lang ina ning Katoliko, kitang mga Katoliko, kundi ina kang gabos ng mga tao. Ay digdi pinapahiling ang satong debosyon, bako lang property kan mga Katoliko, bako lang kan mga Taga-Naga, kundi ini debosyon. Actually, kang bilog na kinaban. Hali po ako sa Italy, nakaduman ako sa Spanya, as in sa ibang lugar, as in nahiling ko duman ang debosyon sa satuyang mahal na ina. Sabi nga ni kayan, kung yaon sa ang Bicolano, yaon si ina, yaon ang debosyon. Kaya magayon na paghurup-hurupan ta ining topic na si ang satuyang mahal na ina para sa gabos.
Asinan sayang pagkaina, dahil lang nahihiling sa satuyang responsibilidad sa pamilya ta, kundi yaon man itong responsibilidad kay banan katakod kang debosyon, iyo ang satuyang pagmakulog sa satuyang inaapod ng Mother Earth. Si ina, bako lang ina ning tawo, kundi ina man kang natural environment, kaya kay po na kita mismo, kita gabos, lalo ng mga deboto ni ina, igwang pagmakulog asin pagmalasakit sa satuyang kapalibutan. Pero ngunyan, Father, ang kahapotan kang kagabsan, ano si pinagkaiba ni Inang Peña Francia sa satuyang mga ina? Iyo. Si ina, piga-apuntang ina, ang ina tayo itong, gabos kita may ina, no? Mga yawanig di sa tumbangan ng mga ina kita. Ang apuntakan sa tong ina, biological mothers. But sabihon, sinda ang nagtao sa to ng buhay, si ina, piga-taapod na niya tong ina, ta nagtatao siya, bako ta siyang biological mother, kundi nagtatao kang buhay na mayong iba, ang buhay ng mahal na Diyos. Asin, ang enot na pigtao niya, mayong iba si Kristo. Linhuli sa bunyag, kita gabos sa binunyagan, nag-ako kita kang buhay kang satong kagurangan. Kaya dahil kayan, pigapon kitang mga aki ni Maria, mga tugang ni Kristo. Kita nagiging aki ni Maria, si Maria ina ni Kristo, asin nakikisumaro kita sa buhay ni Kristo ni huli sa bunyag, kay inaapod man niyato si ina na ina, bako lang ina ni Kristo, kundi ina niyato gabos. So mayong limitasyon, sir, ay Father, tama. ina. Dahil limitasyon, ninhulita si Maria bilang ina ning gabos. Sabi ko nga ni kasubago, bako lang ina ning mga Katoliko, bako lang ina ni mga binunyagan, kundi ina para sa gabos. Kaya welcome, kay magayon na paghilingon ta, welcome ang gabos. Mayo man kitang pinipintuan kang sa tuyang pintuan o day pinapadagos. Ini sarong implikasyon kang sa tong debosyon, daday kita magparapili. Minsan, mahilig kitang mag-distinguish o mag-distinction sa mga tao, asin minsan, ang ibang tao day nato pinapalaog sa satuyang harong o day nato pinapansin. Kundi ining tema kang satuyang Peña Francia ngunyan, dapat pagtawan ng taning doon na kita na si ina para sa gabos, iyo man ang satong maging attitude, maging ugali na kita man makanood na mag-ako ning mga tao, dawa si isay man siya, ninhulita si ina, siring kayan. Ika, Kevin, ngunyan, napag-uulayan ta na si Inang Peña Francia, sa si pagkakaiba niya sa satuyang mga ina. Para sa imo, Kevin, anong pinagkaiba ni Inang Peña Francia sa kagabsan? Para sa kuya man, ang pinagkaiba sa naman kan pagiging ina ni Maria, sa satong mga ina, inot sabi ni Father, biological mother. So, sa tuyang mga ina. Pero para sa ko, kadikit sa ng pagkakaiba, hulita, sa paagi ni ina o ang pagiging ina, dahil sa namin natapos sa pag-aki, sa sarong aki. Tama. Kundi yaon duman sa pagkamuot, sa pangataman kan sarong ina, na kung saan, ako po, personalmente, igo akong mama, iga kong lola, asin sa parokya, kadakol pa ko ning ina, asin bako sinda atong biological mother ko, pero sa paagi ninda, namamati ko ang pagkamuot kan sarong ina, siring man ka iyan, ki Virgen Maria. Iya, itama pig sabi mo ina, si ina, ilang pig-aki si Jesus, kundi magigirumduman sa Ebanghelyo, itong mga disipulos niya, mga apostoles, nagdurulag na kang pigdakop si Jesus, duman sa krus. Pero isa ang nawalat, na nakisumaro sa satong kagurangan sa iyang pagsakit. Mayong iba si Maria. Iyon na ang ina. Kaya ni bagang ina, minsan konsentidora, ano? Bako pero si ina, bakong araw kaya si Santa Maria, bakong konsentidora. Kundi ang ina, idudusay ang gabos. Itataw ang gabos para sa pamilya, para sa iyang mga aki. Sabi nga ni kayan, minsan mayo nang mamuot sa imo, ang ina mo, nung ka, nababayaan ka, kang pagkamot mong yan. Kaya siguro, ang satong mahal na inasiring kayan, pwede sir, nakitang amigo o amiga, may mayo ng taong nagtatabang sa to, magsari kita magdulog sa satuyang mahal na ina, taday kita nung ka, dadaihan ka sa tuyang ina. Asin ko yung Peña Francia Festival, Father, si ina, naging instrumento ta para itao si satuyang mga pangadjion sa satuyang ama. Haloy na kong padi, 24 years kong padi, as puungkan ako si Krista. Nahiling kong dakol-dakol na milagro,
kang sa tuong mahal na ina. Sa personal na buhay ko, sa buhay kang bilang padi, sa ibang mga bagay-bagay na pigahagad ko, mayo man akong pigahagad pigtatao. As in, I feel so blessed. Taday ko man pigpangarap sa sadiri ko na makaduman ako sa ibang lugar, makapag-adal. As in, garo panata ko naman, garo bilang pagpasalamat ko sa iya, sa pong mga sa seminaryo, sa mga seminarista, igawang pigaapod na penitential walk. Naglalako kami hali sa seminaryo pasiring sa Fransya. As in, taon-taon habang yaon ako, pirmi ako nag-iiba dyan, bilang pagpasalamat sa satuyang mahal na ina, sa dakol-dakol na mga biyaya na pigtatao niya. Siguro, pangapunan man niya sa satuya, daig kitang magsawa, magdulok sa satong ina, taday kita, sabi ko, daig kita dadayhan, daig kita isisika, daig kita isusubol, kundi pirming itatao sa to. Magsarig lang kita, daig kita mawaraning buot. Na minsan, pag minaabot ng dakol-dakol ng problema sa buhay ta, minasuko kita, habuta na. Pero si ina garo nagsasabi sa to, daig ka magsuko. Ako nga ni day nagsuko Kristo, kita pa magsuko para sa iya. Sulugod, ang satong mahal na ina magtao sa to ning dakulang pagsarig, asin man pagtubod, na apisar kan mga pisilan sa buhay. Po kita nag-aging kadipisilan sa ibubuhay. Iba-iba lang na porma. Ang iba grabe ang pagtiyo sa pagklase, mayong pangbayad ng tuition, mayong trabaho, ano-ano. Pero nagtatao sa to ning pagsaring si ina. Garo ba sabi kang sa tong wala, sige lang, gibuhon mo ang pwede mong gibuhon. Asin ang iba idudugang na sana kan sa kuyang mahal na aki si Jesus. Talaga, Father, ang pagmamahal ni Inang Peña Francia sa satuya, dai nasusukat, dai nakaugat sa Diyos. Yeah, dai nasusukat, ninhulita ang pagkamot ng Diyos, dai nauubusan. Every year nahihiling ko, ang halimbawa, itong sa mong pagbalyo kang Divino Rostro, kang mga padi, pasiring sa Peña Francia, as in pagbalyo man sa tuyang mahal na ina, kasubago, hali sa Basilica, pasiring sa Francia. Dakul, as in, dakul-dakul ang nag-iiba. Every year siring ka yan. Kaya siging, mas nahaloy ang pagprosesyon, as in, bako ng on-time ang misa, linulita siging dakul ang pag-iba sa pagprosesyon. Ini po dakulang manifestation or expression na nagtatalubong sa tong pagtubod. Bako yan pirit, kung haputon mo saro-saro, nahiling ta dyan sa screen nindo, ining mga tao nag-iiba sa pagprosesyon. Dakol-dakol yan bit-bit. Bit-bit itong sa indang mga kahagadan, bit-bit itong frustrations ninda, bit-bit itong disappointments ninda, bit-bit itong sa indang mga kamautan sa buhay. Pero ano ta nagdudulo kita sa tong mahal na ina? Linhuli ta aram ta, ang gabos na bit-bita, whether iyan marahay o bako, aram kitang tatabangan kita kang sa tong mahal na ina. Ano kayan, Father, ang dahilan kung taano maski sa iba-ibang lugar igdi sa nasyon, nagpapasiring si satuyang mga deboto sa Naga? Grabe ang power kang sa tong mahal na ina. Ibot sabihon itong, kita baga, pag nagkakaproblema, sa inot na pigdudulukan ta, bakong si mama ta, dahil mo kita inot na minadulok sa papa, kundi minainot kitang minadulok sa mama. Taaram tang day kita dadayhan, di ba? Minsan ang garo nagiging channel or instrument ang ama, ang ina. Nagbigahagad ka, madulok sa ina, tasin ina, sige na nga kung ba't sabihin, yun ang minsan nagiging konsentidurang ina. Pero bako man inang gusto kang sa tuyang mahal na ina, tang gusto kang sa tuyang mahal na ina, mabuhay kita sa katotoohan. Mabuhay kita sa tunay na pagsarig asin pagtubod kay Kristo sa satuyang kagurangnan. Kundi, bot sabihon, itong grabe ang atraksyon sa satuyang mahal na ina. Linhulit sabi ko, kadakul-dakul ng mga, whether recorded or unrecorded na mga milagro na hali sa mga deboto, asin sige pang dakul ining mga ekspresyon kan sa indang pagtubod, asin itong sa indang pagpahayag kung sinang inako ng mga biyaya. Sa pagdamog ko sa buo kay Father, sabi niya, si ina ang nagiging channel yato sa ama. Naramdaman ko itong sa passage sa Bible na kung saan sa wedding at Cana,
ang sabi ni Maria kay Jesus na nayamayo na ngayon ng wine. Alagad, ang sabi man ni Jesus, ngayon bako painan sa kong oras. Alagad sa pakiulay ni ina, nang napangyari man giraray sa milagro. As in, ang sabi ni ina, do whatever He tells you. Na kung sain, kung sa tong hurup-hurupon, kung itong mahalagang sinabi ni Maria na, do whatever He tells you, minadara sa to sa mas mahararom na pagtubod ki Jesus. Na si Maria, iyon sa tong agihan, pasiring ki Kristo, na bakong arog baga kaniba na sabi nga, tig sa samba o ano, kundi si Maria, nagtatabang sa to, tanganig, mas maparani kita ki Kristo. Igwang Latin na natataramo na ad Jesum per Mariam. Kung sabihin kan ad is to Jesus through Mary. Siguro ang ibang relihiyon nagsasabi, ano man ta magdulog pa sa tuyang mahal na ina. Siyempre ang sibag takayan, kung dahil importante si ina, ano patanamon dag si Kristo sa satuyang ina. Sabihin, mahalaga ang satong mahal na ina. Bako man siya ang nagtatao kang grasya. Ang nagtatao kang grasya, mayong iba, ang satuyang kagurangan si Jesus. Kundi siya itong intercessor. Kumbaga makulit na intercessor. Sabihin, makulit na nagtatabang sa sato, kaya minadulo kita sa iya, taaram niya to, na itatao sa to, ang pigahagat kung para sa satong karahayan, para sa satuyang kaligtasan. Pero Father, iba naman daw sitwasyon na araw katong sinabi ni Kevin Kasubago, na tanong man ngayon nagpapang-adjik ka mo kay Inang Peña Francia, na dapat magdiretso na kamo sa Diyos. Ano si mga ginigimo ni Dong? Elot sa gabos, dahil ito magpigsasamba si ina. Sambata ang mahal na Diyos, pero ano ta, nagruluhod kita, nagpaparahid kita, kukururahaw kita, nagbibiritis ang iba, aday ko kayang magbitis na magkuyang kasi ang sa kuyang bitis bakong gayong ano. Pero ano ta pigigiribo ini, sa ibang mayo ning pagtubod, dahil ning kwenta. Sa daing pagtubod, kuyan yan. That's stupidity or kapatalan yan. Sa mayo ning pagtubod. Pero sa satuya, ini gawi ning pagpahiling kang sa tong pagpasalamat. As in gawi kang pagpahiling nga kang sa tong kapakumbabaan. Dahil ini naiintindihan kang sa tong taong mayo ning pagtubod. Pero sa sato, kamo nagsasakripisyo, yaon nagsasakripisyo ning nagpupuruyat, ano-ano. Pero ano ta ginigimo ta ini? Ta nagsasaring kita na sa pagdulog sa satuyang mahal na ina, itatao sa tuya si pigahagan ta. Dahil hindi pwedeng explain ng isay man ng tao na mayo ning pagsarig, ning pag-umaw, asin man pagmidbid sa satuyang mahal na ina. Magayon sa pagmati, Father, na araw kay niyo sinadadamuta. Asin, mo yan, Father, may magkapira na. Ang sa indang debosyon da aki Inang Peña Francia, nagpupuon lang kapag nakamati sila ning pagsakit. Siguro dapat kurihiran tayan. Ang satuyang pagtubod, ang satuyang pagsarig sa Diyos, bako dapat na itong may panahon. Sabi nga ni Ken, bakong weather lang. Kundi itong satong pagtubod, weather mauran, araw ko sa bago nag-uran, dahil mako na-expect na masundo pa lang sa kuya motor, pero habo kaming paagihon, kundi may nakahiling sa kuya dyan sa may magsaysay, Father, kaya nakalusot kami, kaya maray talaga ang padi. Kundi po sabi ko kayong madigdi ako, maano niya ako dyan sa GNN, kaya pigpalusot kami. Ano ta pigpalusot kami? Sabi ko nga, hindi na ako maano, kaya kunin ko yan dyan sa TV. So, anong sinasabi ko, digdi? Iba-iba ang satuyang contribution, iba-iba ang satuyang pwedeng itao, sa pulis, sa sarong ordinaryong buyador, sa sarong tawong naglalakaw dyan sa tinampo, ano-ano ang ano nila. Pero, saro lang ang direksyon, saro lang ang satuyang gustong ipahayag. Ini, gabos, naginigay mo niya ito. Pag-umaw, asin man pagpasalamat sa mahal na Diyos, sa paagi kang satuyang mahal na ina. Ayun, Father, nasabi ito na Kasubago, na iba-iba si satuyang paagi para ipahiling ang satuyang debosyon kay Inang Peña Francia. Ngunyan na iwan na kitang social media, nadadala na kita, gaano mas mapapapusog ka iniyo si pagtubod kan mga tao? Iyo. Magayon yan sabi mo, kasi minsan sa social media, ang tendency ang attention sa ko, di ba? Ma-selfie, groovy, pirming, gumbaga, ATM, ako yaonig gabos, etc. Okay man yan, di ko man pigsasabing bako yan maray. Pero mas magayon, pag puli ta,
may bit-bit kitang something na, of course, yes, pigihiling ta sa tuyang picture, ay magagaya ng pictures na nakuha ko, yawon si ina, etc. Okay yan, bit-bit niya to si mga pictures, pero dapat may bit-bit man kitang something spiritual, something moral, something na makakapabago sa sato. Nagbago sa paghiling ko sa buhay, nawala na ko ng pagsarig, nagsarig ulit ako sa mahal na Diyos. Kandi ako nagsisimba, ngunyan masimba ulit ako. Haloy-haloy na kung dahil nakakumunyan, ay ngunyan makakumunyan ako. Ining mga bagay na mga dahil nato nahihiling. Ini dapat niya itong maguno sa satuyang pagselebrar Campenya Francia. Ika, Kevin, since estudyante ka pa lang, nagagamit ka ng mga social media, paano mo man pinapaabot sa mga kapwa mo jóvenes ang sa imong pagtubod kay ng Peña Francia sa tuyang mahal na Diyos? Bilang sarong joven, napapaabot ko ini, enot, sa social media, igaw mga pages na nagpo-post kan activities, mga prayers, novenas. Sa simpleng pag-share ka iyan, napapalakop na itong sa imong pagtubod, sa imong devotion. As in, ang social media, sarong magayon na bagay sa panahon niya tumunyan sa paagikan pag-evangelisasyon, kulit mas madaling naaabot kani ang mga hararayong lugar sa sarong click sana nasa-spread out ta ang sarong devotion. Aron nga ni ki Saint Carlo Acutis na saro siyang joven alagad sa presenteng panahon ginamit niya ang internet sa pagbalangibog kan milagro kan Eucharistia, kan pagkamot niya sa Eucharistia. Kaya sa tuman mga jóvenes, dai dapat magtapos lamang sa satong mga muro ang pag-evangelisasyon na ini, kundi dapat ining maghali sa satong puso. Hulita, dapat ini nakaugat sa pagkamot hali sa mahal na Diyos. Pagkamot na kung sain, hali sa pagtubod na may hiras niya to. Sabi nga ni Bugakayan, you cannot give what you do not have. Kaya ano man ang maitatao ta sa iba, kung dahil yan nagpupunsa sa diri. Yan, Father, pinag-uulayan ta na si mga jóvenes. Ano na daw si partisipasyon ninda, ano na si pagtubod ninda bilang si Inang Peña Francia, sa syudad ni Naga? Kung hilingon tating logo mo niyan, presenting logo, kasi sa presenting logo, represented ang youth lang, ang mga jóvenes. As itong saro, itong mga kagabsan, ang laity, itong laiko. Siguro mahapot, specify na gayo ang mga jóvenes. Kasi pwede man PWD o ibang mga, ano pa jóvenes? Ninhulita, ang pag-asa, jóvenes. As in, pag sinabit ang pag-asa ang jóvenes, bako silang pag-asa sa masunod, sa future. They are the now, sabi kayan, they are the now. The youth are the now. Ngunyan. Kung sabihon, nahiling tayan, duman sa Nepal. Isa ang nagkuyan kang duman sa Nepal. Mga jóvenes. Isa ang nagpagana kikiko pangilinan at si Iba Makino. Mga jóvenes. So, kung sabihin, ini nagpapahiling sa to, na ang puturo, bako lang kang kinaban, kang sosyedad, kundi man ang simbahan. Sinda ang pag-asa kang simbahan, sinda ang pag-asa kang banwaan. Sinda ang pag-asa kang naga, sinda man ang pag-asa kang debosyon ki ina, sinda ang mapadagos kayan. Kaya napaka-importante sa itong mga jóvenes. Kaya magayon talaga, Father, nangunyan pa lang, pinapaabutan na sa mga jóvenes, si Arog kaini yung pagtubod. Iya, tama. Ngayon, Father, pag-ulayan taman, ano man si pinagkaiba kan sa tuyang traslasyon procession, hindi pa man nagpupuon, pero ano inaandam tang mangyayaring ngunyan na taon? Parehas man si Rota, kang traslasyon, as in, ina-expect niya to na mas halawig ang prosesyon ngunyan, mas dakul ang inbueltong mga partisipantes, alagad mas maiiba itong fluvial procession, hali sa katedral, dinhuli kang siguro na araman ta, dahil pwedeng wag-agi duman sa Plaza Quezon kasi because of the ongoing construction. As in, inhuli ka iyan, hali sa katedral, dire-diretso lang, hanggang pasiring doon sa may Danlugan. Pero ining translasyon, the same, as in, panginginutan ang misa, alas 2 manggirari ang misa, kang obispo kang libmanan, si Most Reverend Jose
R. Rojas Jr. As in, ang the same, pero sabi yan, mas halawig na naman ang prosesyon. Ihuli po talaga ng panahon, para mo ang mga biyadores, pag malipot ang tinampo, mas ginaganahan. Kaya mas haloy, sini-expect niya itong mas haloy, pero okay lang. Kasi importante, mas lalong nagtatalubong sa tuyang pagdebosyon sa tuyang mahal na ina. So mas gusto talaga, Father, ka mga boyadores na nag-uuran kapag Mas gusto nila nag-uuran, bako siyang malanit, as in mainit sa bitis, as in gusto nag-i-enjoy sinda kaya gusto nila mas halawig, mas haloy nilang kaibanan ang sa tuyang mahal na ina. Ikaw, Kevin, nakatry ka naman na mag-iba sa traslasyon? Nakatry naman po ako makipagsusuan, pero not to the point po na maglaog pa duman sa mas dakol na tao. Inot, ang experience makatakot sa puon, ulit ang tao, garo nag-iirinutan, nagsusurok-sukan, na makakapot sa andas. Ikadua, itong dawa, paano ka init, paano ka alisngaw ang daga, paano ka, ang parong kasaralak na gaanot, kasaralak na sa alisngaw. Mamamati mo duman si itong day nahihiling kan ordinaryong mata. Mahihiling mo duman, so rarom kan sa indang pagtubod, rarom kang sa indang debosyon, sa mahal na ina, asin sa El Divino Rostro, na kung sain, kung hihilingon nga ni, sabi ni Father kan subago, mayo ining saysay sa day nagtutubod. Alagad sa pagtubod na igwa kita, nahihiling ta itong day nahihiling kan mata. Itong enkwentro ninda, kang sarong milagro. Kasi, sabi ni Father kan subago, kanya-kanya kita may dara. May mga dara kitang pangadji, pasasalamat, petisyon. As in, sa pag-iribanan ka iyan, nahiling nato ang kagayunan kan sarong bagay. Na dawa kita iba-iba, sabi ko kan subago, mayo sa edad, mayo sa estado kan pamumuhay, mayo kung lalaki o babae man, kundi yaon duman sa pagtubod na igo kita. Duman sa rarom kan enkwentro niya to o experience niya to duman sa siring na devotion. Yeah, siring ang pigsabi mo, iba-iba, iba-ibang estado kang buhay, iba-ibang inadalan, pero saro lang ang minibidbid na ina. Kaya tamang-tama, mother to all, sadit na aki, nagkaklase, estudyante, sarong profesional, pero mayong pinipili si ina. Gabus welcome ni ina na magdulog sa iya. Ini kasubago, Father, na pag-ulayan ni Kevin kasubago, na si mga deboto, dailang siya dahil sa milagro, kundi pati sa enkwentro ninda kay Inang Peña Francia. Yeah, totoo yan. Kasi minsan, ang iba siguro, abo man niya itong maghusga, na mo sabihin, pag nagdulog ka kay ina, gusto niya ito, ura mismo makuanin daso sa indang pigahagan. Pero bako man ini ang ways ning mahal na Dios. Kay puhan maghalat kita, kay puhan kitang magsarig. Kasi buod sabihin minsan pag hinagad tangon niyan gusto ta atyan itautulos sa aga itautulos. Pero bako man araw kay nang manera kan sa tuyang kagurangnan, bako man kaning manera kan sa tuyang mahal na Dios. Bako man araw kay ning manera kan sa tuyang mahal na ina. Pero aram niya to na itatao, pero bako mismo duman sa sadiring itong kita mismo ang nagdidikta kung ano ang dapat mangyari, circumstansya na dapat itao sa satuya. Kundi, itatao sa to, siring kang kabutan ng mahal na Diyos, as in itatao sa to, kung ini para sa tong karahayan, para sa tuyang kaligtasan. Balikan ta lang, Father, kapag traslasyon kaya, di nawawara si mga nag-iirinom, di nawawara si mga nag-iiriwal. Iyo, totoo yan. Masakit kang ipaliwanag. Ako naghapot-hapot mismo. Minsan sa mga kairibanan ko mismo mga padi. Ano ta kaipuhan sindang mag-inom? Sabi yung mga padi mismo nag-inom. Kadakul dyan talaga, nihulita, dahil mo makakayanan ng parong sa loob. So alisngaw, so iba-ibang kan mga tao, masakiton para sa inda na makapag-survive pagmayo ng kansiri. Pero sana bako man na sobra, na to the point na itong nagpapasali na, ano-anong ginigibo, nakakakulog na ng ibang tao, nagiging obstacle duman mismo pag kang prosesyon. Yan ang bako habo niya itong mangyari sa prosesyon.
Pero kung yan, Father, ipadagos si pagirumdum kan simbahan. Sige manggirari pagirumdum niya to na kung pwede iwasan ang siring na bagay. Pero iyo manggiraray, as in data panahiling at yan sigurado pag prosesyon, igwana naman masarabit yan, ma-dive, igwana naman anong gustong gibuhon. Pero yun ang nga yan, ginigibo nilang gabos na bidyos para lang makadulog, pero sinasabi ta pirme, dahil man dyan minatapos ang gabos. Dahil mo man makuka sa pigahagat na dyan sana, kaipuhan maggibo pa kita kan mga konkretong paagi para maako niya ito itong pigahagat sa mahal na Diyos. So, bako man ning one time na pakatapos tulos ng gabos na pag nakakuha na kinakapahid na kita, tapos na ang gabos. Kapag puli tayo manggiraray, igwa manggiraray kitang problema, igwa manggiraray kitang ganyan. Kundi, lugod itong pagdulog ta sa satong mahal na ina, pag-arang ta sa iya, pagkurahaw ta ning Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro, magtao sa itong kusog na magpadagos, asin, bako lang ngunyan kundi sa aga, sa masunod na aldaw, consistency, kumbaga, tanganing makuata sa pigahagad ta sa iya. Pero Father, ano to ang pinagkaiba o anong pagkakaiba kan sa tuyang traslasyon mo niya na taon kung para ka nakaaging taon ta? Kung magigirumduman ta, October ka nangyari si Bagyong Christine. Masakit pag may mga bagay na nangyari sa to nakaaging panahon. Asin habo tama yan, basahon sa nangyayari ngunyan. Kundi, siyempre, ipagpasalamat ta, si Inot sa Gabos, ipagpasalamat ta, pisal ka itong nangyaring Christine, nakasurvive kita. Asin, siguro, ining nangyayari sa tuong niya na ining corruption sa sarong bagay na pagpukaw sa sato, bako lang yung pagpukaw sa national, pagpukaw man sa tuya. Kasi data pa nahihiling, baka ining nangyayari sa ibang lugar, nangyayari man sa satuya. Kaya siguro, sa sarong bagay na dapat ipag-ano niya to sa debosyon sa satong mal na ina, ang pagdebosyon sa satong mal na ina, igwang pig-apon na accountability. Ang tunay na debosyon, dahil mo dapat ipagpikit ang mata mo sa mga bagay na sala. Kundi ang bagay na sala, dapat i-ano niya to, asing kurihiran. Dahil pwedeng iyon na sana. Bako yan ang tunay na debosyon. Iyon na yan. Bako yan. Kundi dapat pakarhayon ta itong mga bagay na sala. Mas mapakarhayon ta pa ang ano ta. Ini ang tunay na pagdidebosyon. Otherwise, ang devotion ta stagnant, pare-parehas. Garo pare-parehas nagpinggawi-gawi kang panahon, iyong manggiraray kang nagpasali ka kang nakaaging panahon, nagpasali ka na naman yan, nagburat ka ito, burat ka na naman. Pero mayo siya ning pagbabago. Sir Piso sabi tadig diyo, igwa dapat ning pagbabago sa satong buhay. Tangani iuman yan ang pagpahayag na nagtatalubong sa atong debosyon. Ngayon, Father, kasabago na pasadahan ta na si satuyang logo ngunya na taon. Kung may ta simplihon lang, pero grabe si ibig sabihin kayo. Yeah, ang naggibo po kayan si Father Emil Mabalesa, ang kura parokong Palestina, kasi mahiling ta dyan at the center, nasa sentro, ayan, basta sa itong mal na ina. As in, represented in different colors. Ang sabi nga itong youth, ang blue, as in itong mga laiko, as in itong creation, na pagsasabi ko kasubago na, dahil pwedeng halion sa satong pagdebosyon, ang satong pagmakulog sa satuyang kapalibutan. Siyempre, ang inot dyan, na dapat pagmakulugon ta ang salog. Dahil niya ito pagparaapunan ng basura. Kasi kita man sana, nagkukontribuer sa pollution, kontribuer kang pag-ano kan sa tuyang mga agihan kang tubig. So, dapat bilang sarong maray na libuto, makaanood kitang magmakulog sa satuyang kapalibutan. Inot sa Gabos, ang salog. Ining Bicol River. Ang Bicol River is life. Ang buhay niya to. Dahil niya to pag-abusuhon, in the end, iyo man lang yan ang maano sa satuya. Kaya nagkabay sa satuyang pagdebosyon sa satuyang mahal na ina. Kevin? Ang mahiling man niya to, ang cross o asin ang angkla, na kung saan ang angkla nga ni nagpapahiling kan paglaom. Asin, kita pinapagirumduman man kan logo na iniyo na kita maglaom kay ibanan ni Santa Maria, asin, ang cross na kung saan minapresentar kan sa itong kaligtasan, nahuli sa paagi kay ning cross, kita pinapagirumduman man na sabi ni Father, ad Jesum per Maria, Mary to Jesus, through Jesus. So, yan.
So magayon, Father, ang Satuyang logo. Ano yan, sir? Father, taon-taon, ano si Satuyang iniisip para mag... Yeah, taon-taon may logo kita. Siguro nahiling din doon dyan. Kasi sa Universal Church, ang satong tema is Pilgrims of Hope. Hope. Kaya ang angkor o angkla, simbolo, mababasa tayo yan sa letter ni St. Paul, sa iyan sa mga letters niya. As in, ang paglaom, garo sarong angkla. Siguro magayon haputon ta sa nakaangkla ang buhay ta. Baka nakaangkla sa kwarta, nakaangkla sa poder, nakaangkla sa ano. Pero pigsasabi sa tuya, dapat nakaangkla sa mahal na Diyos. Nakaangkla sa pagsarig sa Diyos. Bakong pagsarig sa kwarta, tanauubos yan. Bakong pagsarig sa poder. Bakong itong, babalikan ko na naman sa nangyayari sa tuong yan. Nahiling ta itong picture na dakol-dakol na kwarta. Jesus Maria Joseph, sabi ko nga niyo, nahiling tan dakol-dakol ning auto itong saro. Na may, sabi ito, 48 cars. Mayo nga niyo ni saro. What sabihin, pagpukaw sa sato, sa daw nakaangklang buhay ko. Dahil man kita nanguhusga, kundi garo ini pagpagirumdum sa satuya na dapat ang satong buhay nakaangkla sa pagsarig. Of course, bako lang pagsarig, kundi satuya man na paghinguha. Na dahil kita nadaya, ha? Dahil kita nanggigipit ng ibang tao. Kundi ang satuyang pagiging tunay na parasunod ni Kristo, tunay na deboto ni Maria, dapat nakaangkla sa katotohan, sa hustisya, sa karahayan ng buot, siring man sa pagpahayag kang kagayunan kang satong pagtubod sa ibang tao. Yan, magayunan na po ang Satuyang Urulay Igdi, dakulo na tulos kitang naaraman kay Father Joey. Alagad, padagos na pong aaramon ang iba pang kaaraman Igdi sa Traslasyon 2025 Geran TV 48 Naga Special Coverage. Mabalik po kami. Tamisa, igdisa na yan sa Traslasyon 2025 GNN TV 48 Naga Special Coverage.
Gloria in excelsis Deo.
Let us pray. O God, who are pleased to give us the shining example of the Holy Family, graciously grant that we may imitate them in practicing the virtues of family life and in the bonds of charity, and so in the joy of your house, delight one day in eternal rewards. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. The Liturgy of the Word. A reading from the book of Deuteronomy. At that time, the Lord set apart the tribe of Levi to carry the ark of the covenant of the Lord, to stand before the Lord to minister to him and to bless in his name, as they have done to this day. For this reason, Levi has no hereditary portion with his relatives. The Lord himself is his portion, as the Lord your God promised him. Word of the Lord. Thanks be to God.
Please all stand to honor the Holy Gospel. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Mary set out and traveled to the hill country in haste to a town of Judah, where she entered the house of Zechariah and greeted Elizabeth. When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leaped in her womb. And Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, "Most blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And how does this happen to me, that the mother of my Lord should come to me? For at the moment the sound of your greeting reached my ears, the infant in my womb leaped for joy. Blessed are you who believed that what was spoken to you by the Lord would be fulfilled." And Mary said, "My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior." Mary remained with her about 3 months and then returned to her home. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please remain standing for the blessing of the book of the Gospel. My fellow devotees of Our Lady of Peña Francia, brothers and sisters in Christ, as we begin today the celebration of the feast of our patroness, Our Lady of Peña Francia, in this Jubilee year of hope, the streets and later the river of Naga City will come alive
with a heartfelt cry of Viva la Virgen. As thousands of us devotees honor her, she whom we lovingly call Ina, to signify our profound and intimate relationship with her as our mother. Today, her image will be carried once more through the streets. Our prayers will rise like incense, and our hearts are lifted in faith. And yet, behind the jubilant shouts, the songs of praise, and the bright lights of devotion, we cannot be oblivious of the darker reality we face today. The persistent corruption that continues to plague our society. Kaya ba nating magdiwang, magpakasaya at magpugay sa mahal na Birhen habang binabaliwala ang kalagayan ng ating bansa na nagdurusa dahil sa baha ng katiwalian? Indeed, in the minds of joy, or rather in the midst of joy and prayer, we cannot ignore the truth. We celebrate the feast of Ina in a time when trust in government is shaken, when public funds are misused, and when the poor continue to suffer, while a few grow richer through dishonest means. Corruption is not just a political issue, it is a moral crisis. A failure of compassion, of justice, and accountability. Corruption is a disease that weakens the moral fabric of our institutions and destroys the future of the poor. In fact, it destroys the future of the entire nation. Alam naman ng lahat na ang pagnanakaw ay kasalanan. Bakit kaya ang ilan kung hindi man ang marami sa atin ay para bang nawalan na ng pagkilala sa kasalanan? Hindi na tinatabla ng hiya at pagkakasala. Mga Kristiyano at mga Katoliko pa man din ang karamihan sa atin. Have we completely lost our sense of sin? In this context, it is not enough for the church to remain silent or neutral. The church must be discerning as we honor Our Lady of Peñafrancia. We celebrate a faith that is deeply woven into the hearts of the Bicolanos and of her devotees around the world. Ina is our refuge, our hope, our intercessor. Her feast is not only a celebration of miracles, but also a call to discern and examine how to God's voice in the midst of noise, of power and politics. It requires courage to name what is wrong, to stand for what is right, and to guide the faithful in truth. In a corrupt society, discernment becomes a prophetic responsibility. Ito ay isang tungkulin. The church must ask, are we being co-opted by power or standing with the powerless? Are we protecting truth, or are we afraid to speak it? Are we forming consciences that resist evil or tolerating corruption under the guise of peace? To discern is to act, not with partisanship, but with moral clarity and compassion, just as Mary did when she proclaimed the Magnificat.
He has cast down the mighty from their thrones and lifted up the lowly. As we carry Ina through the streets and the river, we carry more than her image. We carry her message. She reminds us that faith is not escapism. She is not a symbol of blind loyalty, but of faithful obedience to God's justice and mercy. This means that we bishops, priests, lay leaders, and ordinary Catholics alike must examine their consciences. In a time when public trust in institutions is low, the Church must be a moral compass, not an echo chamber for the powerful. To do so, we must first discern clearly, speak bravely, and act justly. Mary, our Ina, is the model of true discernment. At the Annunciation, she listened and responded with courage. When she learned about her cousin Elizabeth's pregnancy, Mary's decision to visit her demonstrated trust and spiritual discernment. At Cana, she saw a need and immediately took action. At the foot of the cross, she remained faithful even in pain. Her whole life teaches us how to discern God's will even in difficult and corrupt environments. Sa kanyang pagninilay-nilay, hindi lamang siya nanatili na walang kibo, kundi gumawa ng nararapat. In the midst of corruption, discernment is not optional. It is necessary, even essential. As we cry out, Viva la Virgen, may we not only honor her with flowers and songs, but with lives marked by moral courage and integrity. Let the Church be a light in the darkness, not afraid to speak truth to power, and always on the side of the poor, the oppressed, and the voiceless. Our devotion to Our Lady of Peña Francia must therefore go beyond tradition and ritual. True devotion challenges us to ask, are we living the values that Ina represents? Honesty, humility, service, and love for others. As we honor her, are we turning a blind eye to wrongdoing? Or are we becoming instruments of truth and justice in our communities? Ina is not only a figure of comfort, she is a mother who calls her children to conversion. Her Magnificat declares that God casts down the mighty from their thrones and lifts up the lowly. Her celebration, therefore, must stir our conscience and awaken our responsibility to speak against injustice and to live with integrity. In the fluvial procession, the image of Ina sails gently through the river, carried by the sweat and sacrifice of voyadores. It is a symbol of hope, of a people still journeying toward peace, justice, and grace. But it is also a challenge. How can we claim to love Ina and yet remain silent with corruption, or when corruption steals food from the hungry, education from the youth, and dignity from the poor?
this feast becomes a call to moral renewal, a reminder that true devotion is not just seen in candles lit or novenas prayed, but in the choices we make every day, rejecting bribes, standing for what is right, and demanding accountability from those in power. Huwag na tayong magmamalinis. Aminin muna natin na tayo ay kasabwat ng katiwalian sapagkat tayo ay nagpapasuhol sa mga mandaraya sa karampot at kaunting pamigay. Pinagbibili natin ang ating dangal. Hinahayaan natin kami ng iilan lamang sa atin ang yaman ng ating bansa at niluluklok pa natin sa kapangyarihan of energy, passion, and hope. They are the ones most affected by the long-term consequences of corruption. As we celebrate this feast, we must empower the youth to be leaders of integrity, to grow up believing that change is possible, and that their faith is not passive but active, shaping a society that reflects the values of Ina. As we raise our voices in praise, Viva la Virgen, may not be an empty cheer and shout, but a cry for change, for justice, for truth. May our devotion to Our Lady of Peña Francia inspire us not only to pray, but to act courageously, consistently, and compassionately. In the face of corruption, Ina reminds us that holiness is possible, that leaders can serve with honesty, and that faith can transform society. Let this celebration be more than a tradition. Let it be a turning point where our love for Ina becomes the light that dispels the darkness of corruption in our land. Through Our Lady's intercession, may our church in Bicol, in the Philippines, grow in wisdom, in boldness, and in discernment for the sake of the nation, for the glory of God, and for the transformation of our society. Amen. Viva la Virgen! Viva! Please all stand for the prayers of the faithful. O God, Almighty Father, as we honor our beloved Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, we offer you our supplications, especially for families and children. Let our response be, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For our Pope Leo, our Archbishop Rex Andrew, all the bishops, clergy, and religious, that in imitation of the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph, they may continue shepherding the Church as inspired servant leaders of the new evangelization.
Let us pray. Our prayer. For the eternal repose of the souls of our departed brethren, especially those in need of our prayers, that they be granted peace and glory in the kingdom of heaven, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all of us, devotees of our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, that as we thank her for her patronage and beseech her intercession for our needs, we may grow in humble service to those who are in need. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray, O Lord our God, that the Virgin Mary, who merited to bear God and man in her chaste womb, may commend the prayers of your faithful in your sight, through Christ our Lord. Amen. The Liturgy of the Eucharist.
that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept this sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. We offer you, Lord, the sacrifice of conciliation, humbly asking that through the intercession of the Virgin Mother of God and Saint Joseph, you may establish our families firmly in your grace and your peace. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, and to praise, bless, and glorify your name in veneration of the Blessed Ever Virgin Mary, Our Lady of Peñafrancia. For by the overshadowing of the Holy Spirit, she conceived your only begotten Son, and without losing the glory of virginity, brought forth into the world the eternal light, Jesus Christ our Lord. Through him, the angels praise your majesty, dominions adore and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exultation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim.